ke fakahoko atu mo fakakakato atu ʻa e kiʻi fakameʻite ʻa e ongo mehikitanga ʻo Mele Teukialupe Havea, ʻoku ʻuhinga ai ʻetau ʻi heni he efiafi ni. Taʻahine ʻe Mele Teukialupe, ʻoku toʻoa homau loto ʻi he hangē ko e ngaahi meʻa kuo tau meaʻi ʻi he houa ni, ʻi he tā sīpinga lelei kuo ke fakahoko, ʻo sio mata ai e kau muiaki ho fanga tokoua kae ʻumaʻā ho fanga tuongaʻane ʻi he lavameʻa mo e ikuna kāfakafa kuo ke lavaʻi he malaʻe ʻo e ako, pea hangē ko e akonaki ne fai ʻaki hotau tala, ko e ako, ko e huelo ia pea mo e mataʻikoloa, ka ko e tāpuaki fungani pea mei he ʻOtua. Makatuʻunga ia e fiefia ʻa e taʻahine fahu, Hikiosi Havea, kae pehē ki hono kiʻi tehina ʻoku ne fakaʻamua mai e ʻaho ni ke ne ʻi heni ʻo kaungā fakataha ʻi he maʻa lali kuo ke fakahoko pea mo e ikuna kāfakafa ʻo e ʻaho ni. ʻIkai maʻu ha meʻa ʻe he ongo mehikitanga ke fai ʻaki ʻa e fakameʻite masiva ʻo e houa ni. ʻOku ʻi ai pē ʻa e kiʻi tuʻuʻanga ʻo e tauʻolunga ʻo e ʻaho ko eni. Ko e fala 15, ʻaofiaki ʻa e fuatanga. Pea ʻoku ʻi ai mo e fala fihi 15, ʻoku ʻaofiaki mo ia e fuatanga. Ko e fakafilou ʻakau kuo tuku ko eni, ko e kole atu, ʻoatu pē muʻa ia pea maʻa e faʻē Faʻē, Taisia Havea, mālō muʻa e tauhi tama lelei, kuo kaungā fiefia ia e vai kolo, kae pehē ki he vai. ʻOku ʻi ai pea mo e kiʻi fala nivi, kole atu ki he kau fefine ke tauhi mai ia ki malaʻe ni. Ki he kiʻi katoalu, ʻoku ʻi ai pē hono kiʻi meʻateuteu ʻoku liloto. Ka ʻoku ou kole atu ki he kau fefine ke kātaki ʻo kiʻi fakavavevave mai, kae hoko atu ʻetau ngāue. Pea ʻoku muimui mai ki ai pea mo e fihu ko eni, kae pehē ki he fanga kiʻi motuhi tafu pālangi ko eni. Taʻahine Mele Teukialupe, ko e kiʻi miti fakavavevave pē eni ʻa e taʻahine ko Kaufoʻou pea mei ʻAmelika. ʻOku live hangatonu ki ai pea ʻoku ne meʻa mai mei he televīsone ke aʻu mai ʻa e ʻofa pea mo kakau mai ke kaungā kau fakataha mo e toenga e fāmili, koeʻuhi ko e lavameʻa kuo ke ikuna he malaʻe ako. ʻOku ʻi ai pea mo hono tekiteki, ko e paʻanga ʻe 2000. Pea ʻoku foaki mo lelei ʻa e ongo mehikitanga, kātaki muʻa e ko Mele Teukialupe, ʻoku ʻoʻona e ʻaho mahuʻinga ni, kātaki ʻo meʻa mai, kae foaki pē muʻa e kiʻi ngaahi sēniti ko eni, ʻi siʻi meʻa atu mo ia ʻoku meʻa kau kiʻi kapa inu, koeʻuhi ke fai atu hao talanoa. Ko ia pē ʻa e kiʻi fakahohaʻa lea pea mo e tuʻa ʻofa atu ki he mātanga, kae kātaki ʻo tā mai fasi. Mālō. Kole pē ke u hūfanga atu, teʻeki ke ʻosi ʻemau fakalahi he ngaahi tala fakatapu, kae hoko atu e toe kiʻi tauʻolunga ko eni. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e hulihuli pē eni ʻo e fānau mo e fanga mokopuna ʻo Mele Manusiu, ʻo tuku ai ʻa e tangataʻeiki ʻa Mele Tēvita Lupe. Pea ko e kiʻi finemotuʻa ʻoku ʻamanaki ke ne fakahoko e kiʻi tauʻolunga masiva ko eni, ko e kiʻi mokopuna pē eni ʻo e tangataʻeiki faitangata ʻa Nikuvalu Havea, ʻoku tokotaha pē ka kuo ne siʻi mamaʻo kuo ne pekia, ko Siole ʻApaletuʻa. Kae ʻikai ke tuku ʻemau masiva, pe te mau haʻaki puke ke mau masiva. Kae tuku pē ke mau lele mai, he moʻoni e lea ʻa Tata ʻe mahuʻinga ange ʻa ʻete ʻohonoa, ʻete nofonoa. Pea ko ia ʻoku ou kole atu kia taʻahine ko eni ko Tupou ʻEukaliti, ko ia pē ʻoku ne kei moʻui, ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, pea mo e fanga fānau, mo e fanga mokopuna ʻo Mele Manusiu ʻi he malumalu e fale ni. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi fakatoto ʻe hena, ko ʻetau ʻosiʻosinga eni he pō ni. Koeʻuhi ke fakalāngilangiʻi ʻaki ʻa e tā sīpinga lelei kuo fai he fuofua mokopuna ko eni, taʻahine ko Mele Tēvita Lupe. Ke hoko ia ko e sīpinga maʻatautolu. Mele Tēvita Lupe, ka ʻi ai pē ha toe kiʻi fakatoto he kiʻi tauʻolunga kiʻi finemotuʻa ko eni, ʻoatu pē muʻa naʻa tokoni atu ki he kiʻi foʻi McDonald pongipongi he tuka e lotu. Leveleva e malanga kau tatau atu.